1. Potaccio batoccio, spuaccio pastroccio, balocco sgnarocco, sogatto peoccio, bisatto penaccio, rabotto cavotto, scoato lissiasso, bigatto, missiotto, acquasso panaro, spigasso secciaro, fufugno sgabotto, slavaio marsaro, afano pugliero, stranuso caliero, guciaro punaro, bigolo periolo, striosso, pantasso, scravasso, fiosso, boresso salisso, sporchesso sgiantisso, bombasso spasseso, pavero tavisso, stramasso scartosso, capusso novisso, asendo di sfritto fondaccio pastisso, nissolo sculiero, misere corame, scopelo, vesolo, paciume l'uame, raiotto scufiotto, cioatto pietto, buriello, quarello, pareccio caveio, caeccio cateio, coercio, coiccio. 2. Gaiardo patocco, guallivo baoso, roverso straloccio, grossiero tegnoso, olando sustoso, discalzo scagosso, stratolto salbego, postisso pramoso, busiaro balengo, vigliaco ramengo, pagliasso porselo, boaro buelo, semotto talocco macacco bauco, sempioldo pandolo su colo fabiocco. 3. Marmotta, testina, monassa, coion, insulso, brombolo, fighetti cretin, impiastro, canaio, braghiero, trapelo, lingera, brighella, strafanto, sambello, remaio, fuin. 3. Ongia, stroppa, maccia, sfesa, brosa, reccia, cioppa, siesa, gucia, piona, grena, sciona, 4. Sappa, sciapa, seccia, tesa, teca, giossa, faccia, bossa, fiola, siora, pansa, spussa, 5. Ciocca, gnocca, scianta, sgussa, pesa, siera, sata, bissa, fista, sulta, falsa, spissa, 6. Sbimalissia, sara, musa, broca, sciapa, viscia, brisa, musa, nosa, stela, sita, 6. Cioppa, slecia, sengia, tenca, tega, strassa, schinca, renga. 6. Cacoskel, coa rua, ha, maldeo, pria tua, ua, spel, mua creas croa, pie bros tua pao, ioa, brao, bua costria, fia! se seamlessly safe, un zan ato, tudunk, pasak, i moj. 6. Sessi, dengan op, kartonysia, tenca, Str theor, ök bom, kape, temu, po mali. 6. Settini, mungkin.